Apni khan pura ke mola channel Sumi Naga te welcome kuri ase. Aro apni khan kunba mola channel te nutun ase koile toh morom para mola channel te subscribe kuri dibi. Tuesday, 22 June 2021, Mon District te 70 bedded COVID care center toh launch kuri dishe koina janaishe. Khobor te ahi hisab te toh Foundation for Ecology Security aro Naga American Foundation khan para fund toh di kena etu COVID care center toh kholaishe koina janai thakishe. Tate Tuesday laga din te bi Aliba Village, Mokokchung te bi Community COVID-19 Care Center kholai dishe koina khobor toh janaishe. Tate Aliba Baptist Church, Village Council aro Community Task Force khan para etu COVID Care Center kholabole time te pray kuri di thakishe koina khobor toh janai thakishe. Etu COVID Care Center toh church guest house te set up kuri dishe koishe. Etu laga opor te well wishers khan para saman khan toh donate kuri dishe koina janai thakishe. Pakistan te Tuesday laga din te ekta mota para tai laga maiki ke murai dina, body toh piece piece kati na julai dina thake toh police khan para etu mota ke dhuri lishe koina khobor toh janaishe. Report te koa ase, etu mota laga naam toh Mohammad Sharif ase, aro tai toh ghor osor te tai laga dukan ekta ase koina janai thakishe. Toh ekdin tai laga bacha maiki ekjun para tai laga dukan te para tai ke nuhudi kena poisa toh uthaishe koishe. Toh Mohammad toh tai laga bacha para poisa utha laga news toh jani jai piche te tai laga maiki logote thik se jhagara kurishe koishe. Toh tate para he tai gussa uthi kena axe uthai kena tai laga maiki ke murai dishe aro tai laga body toh julai dishe koina khobor toh janai thakishe. Toh etu incident hua time te neighbors khan para maiki hala kuri laga hunishe koishe. Toh tai khan para maiki laga baba ke mati dishe aro tai khan ahi kena Mohammad ke tai laga maiki toh kote ase koina hudile bi eku reply nade koishe. Toh etu maiki laga baba para police ke mati dishe. Etu piche te he Mohammad toh bhoi khai kena confess kuri dishe koina janai thakishe. Philippine laga President Rodrigo para Tuesday te tai khan laga manu khan ke warn kurishe, kun khan COVID vaccine toh namaribo, etu khan ke arrest kuri lobo koishe, etu ekla nohoi kena country te para bi ulai dibo koina khobor toh janaishe. Report te koa hisab te toh etu president para COVID vaccine namare khan ke arrest kuri lobo koishe, etu laga opor te tai para jabardasti vaccine toh mari dibo koina janai thakishe. Aro tai para enika koi thakina bi manu khan vaccine toh namaribo koishe koile toh etu manu khan ke toh country te bohibole nadibo koina janai dishe. Bengaluru te cancer survivor group khan para Tuesday te Prime Minister Narendra Modi, Union Health Minister aro Karnataka Chief Minister khan ke koishe, etu third wave COVID-19 nahe age te tobacco khan bikabole toh ban kuri dibi koina janai thakishe. Tate cancer survivor ekjun Nalini koina tai para koishe, tobacco kha manu khan toh thik se thuk phelai thake koishe. Toh enika time te germs aro viruses khan toh spread hoi koishe. Toh tate manu osor te thakishe koile toh etu khan laga opor te viruses khan toh lagi jai koina janai thakishe. Toh enika para bimar khan toh aru spread hobole nadibo nimte cancer survivor group khan para government khan ke tobacco products khan toh ban kuri dibi koina request kuri thakishe. Delhi, Monday laga din te ekta shoe factory te jui toh thik se juli jaishe koishe, tate choijon manu missing hoi kena ase koina khobor toh janaishe. Report te koa ase, etu incident hua toh Monday morning te hua laga ase koishe, aro tate etu jui motabole kom se kom 31 fire tenders ahishe koina janai thakishe. Khobor te ahi hisab te toh etu jui julai te etia tak toh kun bi injured hua nai koishe, hoile bi etu factory la owner para koa toh etu factory te kam kuri thake choijon manu toh missing hoi na ase koishe, aro tai para call kurile bi phone bi nothai koina janai thakishe. Tate officials khan para koishe, etu jui jule toh ki karne ase, etu toh etia tak bi dhuribole pare nai koishe, hoile bi tai khan investigation toh kuri shuru hoishe koina janai thakishe. Assam Rifles khan para Tuesday, 22 June 2021, Serchhip District, Mizoram te para duijon manu ke explosive saman khan dhuri thake toh dhuribole parishe koina janai thakishe. Khobor te ahi hisab te toh Assam Rifles khan para etu duijon logote para 3000 special detonators aro 95 electric detonators khan recovered parishe koishe. Etu ekla nohoi kena tate tai khan para kom se kom 1 ton of explosive bi recovered parishe koina janai thakishe. Tuesday, 22 June 2021, Nagaland la COVID report te 64 COVID positive cases paishe. Tate Dimapur para 22, Mokokchung te 12, Kohima te 10, Mon te 4, Longleng te 2, aro Kiphire te 1. Aro 146 COVID positive patient recovered hoishe. Tate Dimapur para 81, Mokokchung te 39, Kohima te 16, Phek te 9, aro Zunheboto te 1. Khobor te ahi hisab te toh duita manu COVID bimar para morishe koina janaishe. To Nagaland state te etia 1757 active cases ase, aro state te total COVID death to 463 hoi kena ase koina apni khan ke janai di ase.